Olaing'urani le Sidai TV, karibu enkae rishata oolderat lenkaji enkitati nayieu nikipuo aaret imbaa naipirta intomonok. Ore taata te studio, aata studio ang' e Sidai TV naata entomononi akeyie nayioloi ajo nayioloi enaa Mama Lemayian. Ore ninye naa keji Ng'oto Lemayian tenkarna nayiolo irkumok. Ore ninye naa entomononi naranyaki akeyie kulo sinkolioitin le siasa, erany kulo sinkolioitin le siasa enaa ele sinkolio loji Azimio. Neliki naa iyiok ajo kakwa irkulie loorany amu ore ake ninye enaa olatoning'o naa le Azimio ake ijo eton itu aning ole Kenya Kwanza. Neeku ore tenkitesheni aata taata Mama Lemayian ayieu naa nikipuo aader tenebo. Karibu oleng Mama Lemayian. Toliki irmaasai enkarna ino nilimu ajo kaa murua ing'uaa naa kang'ae ena naji Ng'oto Lemayian? Basi ore taa tena rishata naa kang'as airoroki iltung'anak le Narok, entasupa pookin naa aikiyiolo ajo nanu Ng'oto Lemayian hoo naa aikiyiolo enkarna naibala oleng ajo einoti ole Kaiki nairoroki intae pookin te Sidai FM. Naa kanyorr intae oleng, anyorr olosho lena kop ang oleng pookin, anyorr amu aitaa Azimio iltung'anak le tipat. Kaidim ake atiaki intae iltung'anak le Azimio eminkurrurro enaa enajito iltung'anak le Yuda ejito kagira aranyaki kake iyiololo ake intae aajo maranyaki. Maibaisho nanu. Ntorro penyo. Itejo pee mikurrurro kulo tung'anak linono le Azimio. Aajo karanyaki olorere le UDA. Maranyaki nemaiba tentorroni kake paitashe tesipata. Kaa murua ing'ua Ng'oto Lemayian? Aing'ua emurua naji ene Kuyiana naa kaaji Mama Lemayian aikinyor oleng nikijo einoti ole Kaiki. Ah, naa kaa anisa ing'ua? Aing'ua kanisa e KAG atii tenebo orpastai ole Mako James Mako. Ing'ua kanisa e KAG Ee tiabori orpastai ole Mako. Ole Mako. Ah, kai etoriko enkirukoto ino? Ore enkirukoto ai neitu edoyio, aton ake aloito dukuya tesiai Enkai, amu ore ena rishata naa inkishoorot, ore ena toki neitu aisim aas paataranyaka isiasani, yani katodua ake ajo. Iruko Enkai, kai etiu enkirukoto ino tiatua kanisa? Aton ake eloito enkirukoto ai dukuya, Kake eitu naa aitoki alo dukuya oleng tenkaraki erriang'a ena siai e siasa amu ataranya oshi mayiolo ajo kai ikununo esiai e siasa. Ketiai kinepua eranyare ena e siasa? Ainepua ake atii Tenaa kanisa. interua ena siasa taata nikipoito olari loo nkalifuni are o tikitam waare tenaa itaranyishe apa olapa ari. Ataranyishe apa 2013 kake eitu apa eilepu eranyata ai enaa tinakata. Neeku itaranyishe apa 2013. Ataranyishe apa 2013. Neeku kai taata kinepunye kang'ae taata nikintara ajoki ore amu itaranyishe apa ou taranyakaki tenaa iyie ake openy nayawua endamunoto. Nanu ake nanoto endamunoto narany ake tiatua ormarei, narany ake tentumo natii auluo, nedol Olenchoe Edward Orbaket ajo kidimayu naaji paalo aranyaki te studio, nalo aranyaki te studio nedol ajo eilepie oleng, naibung enkaina olorere le Azimio mataranyaki, neitu naa aitoki arrinyo ajo meekure Neeku aranyaki. Olenchoe. Olenchoe. Intera aranyaki. Aitera aranyaki. Aa, amaa pinteru aranyaki Olenchoe, pee kinter Olenchoe ajoki kelio ajo iyata eranyare naa indim ataranya. Ah, kang'ae itang'amayie? Naa itiaka maape tenaa itejo ntoo taa matang'asa ang'amaa iltung'anak akeyie aisho matejo mikinchoo orusa tena. Yani atejo ake tormarei kalo nariku entomononi natii esintani wai nabo elatia nariku mataa uni neitu apa ninye ejeu ena elikae marei kake kitajeutuo iyiook kuna ormarei lang pokirare najoki maape aarany amu kidimayu pee kipuo aaranyaki ele tung'ani. Ore ormarei lino itang'amayie orpayian lino? Atang'amayie orpayian lai nenyorraa ajo shomo taranya enaa enitodua yani maicomplain ninye ajo tenajo kayieu ena neeku kaas ake enaa enatonyorrayie. Oo tiatua kanisa. Naa etonyorraitie kanisa aajo paalo arany amu etang'asa aajo milo, yani naa kaata naadii endamunoto ai maata ng'ae naa naituare tenajo Kanisa kaipim. telulung'ata tenaa orpastai lino lotang'asa ajo. Orpastai lai otang'asa ajo midimayu nedol ajo eitu aning, ore ake peedol ajo etumurute amu aidipa ataranya. Kitiakaki midimayu naajo nintoki alo arany ake. Eitu naa airukoki, etejo ake midimayu ore peedol ajo ataranya naalotu ajoki shomo dukuya amu ore ina naa eyieunoto Enkai mekure aa. Olaing'urani le Sidai TV, aisilig ajo itumito iyiook itii ilubot napaasha naa itumito iyiook toonkoitoi kumok oleng. Kitii kigira aimaki imbaa akeyie naipirta ilderra lenkaji enkiteti ninche kigira aader tenkolong e taata. Itoning'o sinye ata naa Ng'oto Lemayian tenkitesheni, entomononi ena naranyaki isiasani, isiasani eranyaki. Ore ena tomononi eiruko Enkai ketii kanisa. Eton itu iteru matejo eton itu iteru siasa kake nedol ajo keeta ina yieuna keeta ilo keeta ilo toilo loidim ataranyakinyie isiasani nelo nelo aranyaki toning'o ajo etejo etang'amayie kanisa neng'as kanisa aanyare orpastai lenye etejo ketii ninye kanisa e KAG neng'as aanyare kake nedol nitoki adol ajo ehomo ake dukuya megira naa ninye aibooyo ena kishooroto enye amu etodua ajo keeta nelo aranyaki Isujita iyiook toonkoitoi napaasha, kitii enkoitoi e Facebook aa Sidai TV, kitii sii enkoitoi e FM aa Sidai FM, kitii enkoitoi e YouTube aa itumito iyiook toolubot. Teneeta enkikilikwana niyieu ninkilikuan, tonyua inkilikuanu aa naa ekilo aoliki. Ore pee ore piidol ajo itejo nilo akeyie alo aranyisho nekilotu naa orpastai ajoki etaa naa shomo amu esiai sidai. Etaa shomo amu esiai natalee. Naajoki aishoo shomo enaa enitonyorrayie kewon amu ore ena nemeyioo naatodua neitoluam Enkai piilo arany neeku shomo dukuya. Ah, Mama Lemayian, amaa too kulo siasani, amaa orsiasai obo, keetae MCA, eetae irbungei, eetae isenetani, eetae irgavanani, neetae sinye orais, amu mayiolo tenaa itabaikia aranyaki orais, keya iropiyiani, ketii sii iropiyiani nikilaki iranyaki MCA mpaka matejo naaji women rep. Merisio iropiyiani. Ore paaranyaki MCA natum inkalusuni tikitam. 30,000. Eh, ore paaranyaki orbungei Inkalusuni tikitam? Inkalusuni tikitam. Tenaranyaki 20,000. Tenaranyaki MCA. MCA. Ore paaranyaki orbungei natum inkalusuni tomoni uni. Ore paaranyaki ele gafanai lai oji Ole Kenta anoto iropiyiani kumok amu anoto mia hamsini. 150. Eh, nata nataranya. O women rep enkitasheikinoto oo ntomonok. Eitu aranyaki entomononi oo ntomonok. Eitu iranyaki. Eitu aranyaki. Ara tayari taata paaranyaki Jane Ambaso. Oh, ira ira tayari pee Ara tayari taata paaranyaki Jane Ambaso. Jane Ambaso Eh, tenkaraki amu enina shama ang naa. Oh, amu tenkaraki ene Azimio. Ene Azimio. Natejo apa te maisha ai maranyaki Yuda. Iranyaka orais? Eitu aranyaki. Yaani ataranya apa peelotu stadium kake eitu edol. Eitu iranyaki olenye. Eitu aranyaki olenye. Eitu aranyaki Itejo enchama e Azimio. Enchama e Kajo apa enchama e Azimio. Azimio ake iranyaki naa ore iyie openy ng'oto Lemayian kura nabo iyata. Nabo ake aata Ore ena naa kura nabo iyie loyiolo ajo kang'ae incho kaa shama incho. Kajo paa Azimio ake iranyaki pee miranyaki Kenya Kwanza. Maa atudutayie apa orbaket ole Nchoe Edward ninye otii Azimio naa olormarei lang aibung'ita enkaina najo apa pee kinyori ina shama natii neeku meeta likae tung'ani layiolo otii tidialo ninye apake atonyorra nainining enaa enaatiaka maape neeku ina oshi pemaitoki aiwuang'aki Yuda maitoki aiwuang'aki kasuj Neeku ake enaa pookin duo enatonyorrayie. nikitiaka Azimio ake taranyaki. Aatiakita Azimio pookin Ninche miranyaki nikitiakita Azimio. Azimio nanyorraa amu kara naa enenye neeku atonyorrayie maitushul inchamai. Hoo duo naaji eneponu naa iltung'anak le UDA nikijoki uh, amu ore ena siai naa biashara iyiolo iyie openy ajo biashara amaa ena kwanza ke contract ya kata Olapaitin aare. Lapaitin waare ake akwa apaitin kulo Ele apa liopishana olapa leisiet neishunye. Neishunye. Naiterua apa arany olapa lemiet. Interua apa arany olapa. Amaa idolta ajo interua apa arany olapa lemiet naa keishunye ena siai amu mee esiai ena nias maisha. Midol iyie ajo ata ninye tenaranyaki iltung'anak le Kenya kwanza naa itum naa iropiyiani amu entoki naa naishunye mebikoo. Yani kayiolo ajo entoki nabikoo paatonyorrayie ajo kaitosha nena ropiyiani Azimio tenaranyaki aa ninche ake. Amu iyiolo ajo keeta Yani Kenya maitoki Kwanza kayiolo ajo iropiyiani. keeta kake maitokini Emiyiolo ajo aiken. keeta Kenya Kwanza Kayiolo iropiyiani. ajo keeta nkumok kake maitokini aiken aajo kenia shama. Yani ikilau ajo ng'ae dii agelu. Neeku kara ene Azimio nara ene Kenya Kwanza nara ene Yuda neeku kelayu ajo kaji itasheyie. Neeku atudutayie apa paitashe namaisurisho ningiro sii isinkolioitin lainei ajo meeta oltung'ani laisur shomo akeyie nkunari eniyieu nchoo irpayiani epuo aorro ntokitin naorro amu menanu nalotu aliki paarany ake nanu aisies ailepie. Neeku misurisho iyie mijo ore oltung'ani naa inji etiu. Majo ata tenayiolo ajo Misur iyata ninye kulo entorrono lenchoto maisur nanu. e Kenya Kwanza. Aa maisur nanu iltung'anak. Maishoro enkishooroto enkisuroto. Ore ninye paaranyaki iltung'anak naa kajoki tejo oleng'ania keeta enaje najoki aa mikimbung'oo ina. Rrepeta ainei ake alimu natonyorrayie openy nimidimayu paajoki etaasa oleng'ania le Yuda, etaasa oleng'ania le Kenya kwanza midimayu. Lasima ake paarrep ake nemapik iltung'anak intorrok amu mayieu. Mayieu naya irng'onje enkang ai ayaki inkera ainei neeku mayieu, mikining'o. Mikimbung'a aikata. Amaa ele litaranyaka MCA, indim duo naaji ailepie enkiti wueji? Ailepie duo aikunaki aja? Atoosho enkiti wueji ataranya. Ee pae kaidim amu kayiolo naa amu olalai. Taranya siye. Enkiti wueji ake. Ele lorbaket. Lorbaket. Sawa. Nikitejo Azimio Raila Raila kinya ole kentanare gavana lenche arkarsulai. Iyayo emadam aitasheki enkiwanja enenkop ang nemaurisa naisalamia entumo yaata nabaraki arrep. Tapalie tine. Iyayo. Mama Lemayian. Amaa amu itejo toosho too sinkolio lolenchoe. Ee, ololenchoe. Kaa kisudoroto ashu kanyoo ena niasishore nintau ele sinkolio arashu Kai inko pitumoki anoto kuna rrepeta nincho nemenyanyukore kuna rrepeta nincho pookin? Ketenkewarie tenaa itonita ake dama adol ajo inji ishaa. Tenkewarie. Anu ore pailep airura naa inakata oshi alo adamu ajo kajo taa tenarrep oleng'ania. Yaani naton airrag nemairo netum ake elukunya neeku ketum ake naitanareyia aitanareyia naikunaa nejia mpaka nayiolou Tejo ajo naaji kaa kesipa. shoto ing'ua iyie? Atejo olderkesi aing'ua. Narok, Narok West. Narok West. Narok West. Eh. Olekinta. Ning'ua Olekinta naalo sininye. Inaalo e Narok apa kiitu. Narok West. Narok West amu amu olorika le Narok West taadii kinchorita naa ole Narok. Ole gavana egira Olekinta aing'oru. Eh. Gavana orbungei apa le Narok. Orbungei apa le Narok North. Ee. Amaa kai inko pee amu kagira aing'asia ajo kai inko piiyiolou amu ore olenchoe indim atayiolo orrepeta ninche amu tenkaraki olormarei linyi. Kake amaa naa lelo siasani kulie loing'ua nkulie lubot matejo duo naaji oltung'ani lotii Azimio te Narok East te Narok Oloosaen. Kai inko? Ntoo maishoo enkitanyanyukoto. Osenetai le Dama Olekina oltung'ani le Azimio kake ing'ua Narok East kai inko piiyiolou irrepet enyenak? Eji ore enaiko paayiolou irrepet enyenak ore oshi kulo lataranyaka amu ataranyaka dii ele oji ole Kitokor Joho. Joho yani neewuo enkang ai tengarri enye nejo kaya maapita enkang ai enchom entodol pee kitumoki ashomo aterrepa Kesipa. nikipuo aatoni tenkang enye nadol inkishu nadol inkera nadol pooki toki enye naalikini aajoki ore piilo arrep iyiook naa inji empalai ake aigerokini enaa ena Neeku iterrepa nirrep MCA Arrep nirrep olekitoko, orbungei arrep orbungei. le Azimio taa kulo tung'anak. Kanyoo pee eton itu irrep women rep e Azimio aa Jane Nampaso ke tenkaraki itu kibaiki? Iterrepa osenetai? Aterrepa osenetai. Neeku eton aa women rep ake te Azimio eton itu irrep. Ee etaa ninye ake naa ninye taata ara tayari paaranyaki. Ira tayari pee iranyaki. Neeku itejo ekirik oltung'ani niyiolou intokitin naara nitumoki. Nayiolou nigerr empalai ajo nirrep oleng'ania nirrep oleng'ania kulo sapooti lainei kuna apa ataasa neeku nalo aikunaa errepeta nejia. Neeku ore iyie kura ino matejo naa esuti. Esuti. Azimio. Ataranyaka dii ninye ajo mekure eidimayu. Mekure eidimayu. Atiaka mekure eidimayu, yani atejo oshi terrepet, eetuo irpayiani enkaji ai tedekenya aokito shai, nejo ina kerai miwosh esuti. Nadung ake emugie najoki, mekure eidimayu amu etanapa ole kirrokor. Yani mekure naa eidimayu paitoki arrinyo aaku enenkae shama. Etumute ake eimua Azimio weitu. Etaa Azimio ake. Etaa ake kara ene Azimio. Ore esiai naipirta kanisa. Irany Jumatano matejo kiewuo matejo enkitanyanyukoto Joho amu indipa ataranyaki Jumatano kimpoto Joho ihomo aranyaki nina Jane nilito alo arrep Jane oo naai Jumapili nilo kanisa. Ee kalo kanisa. Kalo ake kanisa nalo aton ake naomon Enkai enaa enaomonitoi narany tenaa keranyitae nemeeta swali naishori. Meeta swali keeta apa ewueji nitii te kanisa matejo enkaseremani. Kaata enkaseremani naa karikito ilaseremak. Iyie apa Kake narikito eitu ilaseremak? aibatisai. Eitu kimbatisai? Eitu. Kake irikito apa ilaseremak? Karikito apa ilaseremak. Katii entim. Oo naa peeku ihomo neitu kijoki orpastai lino mekure ara itii enda tim Eitu oolaseremak? ajoki. Eitu kintau? Kinchoo ake ilo neitu king'as aisho? Eitu aikata ang'amaa. Naa amaa duo amu kidolta ajo ore oshi eneesi imbaa te kanisa matejo duo naaji matejo inkera e sukuul oshi tenepuku te sukuul enitii apa natii nkaserema naa ketii oshi vile naitasheyieki te kanisa Kaata. amu iyiolo iyie ajo ira Kayiolo. enkaseremani naa Kayiolo. elelek aa irara ninye apa intae naas nena amu ketii Kayiolo oshiake intoiwuo oleng. naa ninche naarikoo kanisa. Ah, idol iyie ajo eton kinare Anaa itodua akeyie nijo openy mekure anare natii nkaserema ntoo matang'asa aton. Aitayio kewon paang'as aton. Intawuo iyie kewon? Atonyorrayie. Kake eitu kintau orpastai? Eitu aitauni kake aitawuo kewon, atejo apa amu keeta oshi kanisa e KAG entoki naji orbarasa, najo mekure aikata alo Kainyoo orbarasa. orbarasa? Yani entumo oshi kila musho olapa, netumo kuna anisani e KAG tenebo. Najo apa mekure aiteru ashomo, mekure aikata nanu alo orbarasa, amu ore paalo atiaka ake enapa olong ore paalo naa kairridunye irpastani neton eloito oltoilo lai dukuya amu eitu eishunye siasa amu tenalo ninye naaji nanu anyorraa ajo etaa katon eitu naa ketoni isipikani amu keranyita ake neeku eton ake aa bado nina ake nanu natii siasa najoki apa kewon amu eitu aajokini kalo siasa kalo kanisa tiang. Jumapili. Nemaitoki alo entumo e kanisa, maitoki irpastani aapuo aadol, nemaitoki aapuo aajoki ekirrindunyeki. Nanyorraa apa paatum alo ake kanisa nemalo enetii entumo. Kake Nemaata nimiyieu enaalo nikipuoi te airrindunyie eton Mayieu eitu amu eishunye eitu ena enening'o siasa. ee. Ene mataluama naa oshi ena siai nadol ajo ijo duo ninye kitu airriang'ie najo nchoo mashomo dukuya Ijo amu duo oshi itum itu itum indamunot kumok oleng Eitu nijo ninye kanyoo ang'as saas. Eitu. Eitu naa amu eitu atum aing'uiki natii tidialo eranyata. Aa kayiolo ake ajo ena ake nabo. Neeku eitu duo eitu ninye aitadoyio hoo naa ore dii sininche iropiyiani naa ekioru stress neeku ore ake paatum kuna ropiyiani neeku eitu ninye aitoki atum stress ata enkini neeku kajito ake kanyokita ake kayiolo ake ajo eton atii esiai Enkai Eh, nalo dukuya. Neeku ore apa itii kanisa miata eropiyia iyata apa stress. Mikingira apa duo kanisa ororei aitau stress. Kaagira aitayu kake kiata ake nkutitik. Eeta Yani nkuti stress ekimayian apa dii sininye nalotu Enkai neme dii idolu duo naaji mikintarasaki ekimayian ake idol ake ajo atamayiana taata atala taata kake itu naa nanu aitoki alau aitoki peelotu siasa Ore etaa peelotu kara ake siasa. free ore inkera ainei Itaa apa free inoto apa iropiyiani. esipata ataa apa nanu meeta entoki nemaata. Etaa kalang'ilang'ita ajo kamaa sila ena siasa aishunye nyoo doi aata. Ai, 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 ai. Neeku amaa eshomo ena siasa mpaka eh, olari loonkalifuni are o tikitam oong'uan 2024. Niton niton ainosaa ena amu eleng taa ene itejo taa keleng. Keleng doi. Keleng oleng. Niton ainosaa ele ari. Epi. Mpaka 2024. Ah, kaitodu malo inewueji. Kayiolo ake ajo melo. Yani melo naa. Eh, eh, elelek elo amu ore ninye Melo. Kamayiolo ajo ore peoshi ntarikini isiet basi neeshunye. Elelek naaji peoshi ntarikini isiet. Kainyoo nda metii eoshi neeshunye ilapa apaitin ooshieki. Naa Eshunye neeku ilari. ore tenejo kotini mekure eoshi mpaka ketokini aigutie. Nikiendelea duo. Niendelea duo alo siasa. Mama Lemayian. Ah, amaa teyie iyiolo ajo kanyoo eji oltau sinyati roho mtakatifu iyiolo ajo kanyoo eji oltau sinyati Ee kayiolo ajo nyoo eji oltau sinyati. Kake idolta ake ajo kanyoo eji oltau sinyati teyie. Oltau sinyati naa tenintising duo kewon piaku oltung'ani letipat. Tenintising kewon niaku oltung'ani letipat. Neton ake idolta ajo eton enaa idolta idolta iyie openy kewon ajo itabatate te kanisa. Iruko ina. Atodua apa ajo atabatate. Niruko ina. Natonyorrayie. Nitonyorrayie. Ee. Neeku eneishunye nishuko. Nashuko naa kara tayari pairridunyieki enaa enayieuni. Nara tayari paitasheyieki ilapaitin oonyorraa orpastai lai. Metaa enejo orpastai kai naitasheyie tolari musima eitu intoki Naa kanyorraa nalaki kanisa alo aton. Naton ake kira tenebo o kanisa. Wetushukunye Yesu. 2023 arashu taisere. Yani nainepu naaduo tene natii amu kainepu naake meeta enaji. Nikinepu ake tine. Nainepu ake tene natii saai. Neeku ore naaji ena nitejo nitejo ore ena ning'ua meeta apa biashara niasita etii kanisa. Yani kiata agira naa oshi atii Oh. kitii kuna otelini e shai tenaa iyiolo entoki naji enkibanda Eh, inkibandani amir shai neeku kigira duo aikunaa nejia. Neeku itii Ina apa duo ina biashara natii. Wapi ina siai ino? Keton apa etii oltung'ani litung'uikia liasita tenaa itang'asa apa aitasheyie ina nijoki ntasho siyie enaa. Aata ake esentani oshi nalo ninye ayierisho. Ina niranyiranya? Aa enkae ake natii ninye ang nemeloito arany. Neeku kelo oshi ninye Jumatatu amu Jumatatu sokoni enkop ang. Naa sinye Enkai kelakua doi oshi Enkai omom amu ore ina kibanda ai naa ekiar eton ninye eitu eman aa keboreki nkulie kibandani eton eitu enyae indaiki. Naa kaidim nanu atasioki metaa ore tesaa ore ejo abaiki saa sita mekure duo nanu aata aitoki. Amu kamir oshi kule, namir shai, namir inchapatini, namir orgali okule amu kaata irbiasharani lamiraki orgali okule. Neeku ore ejo abaiki saa sita mekure duo nanu aata endaa. Neeku ore saai naa keponunui ake ina kibanda ai enaa katii enaapake aagira ake aing'oru ore jumatatu nenyamalu olorere oleng neeku duo ore ninye emayianata ai naa kelio kaagira Enkai aisho mashomo eneedo oleng. Wow. Oo duo naaji naa teshukoto e kanisa idol ajo keeta keidimayu ataa keeta olasar, ematua etoomon arashu duo naaji entoki niindim tookuna ropiyiani indim duo naaji aitau. Kaidim aitau. Kaidim aitau. Idol ajo mee asara. Aa mee asara amu kaitaki oshiake. Katii dukuya naa kama oleng oshi iltung'anak tenemeeta olasar. Kadol emion sapuk oleng. Tenemaata ata ninye tenaa enkiti aata najo enaikash aawa kanisa. Ore ninye atii peepuo paa jumapili atii matii peepuo nkera ainei kanisa, ore kareu nkera ainei atii enewueji najoki enchom kanisa neyai olasar neeku eitu ake aarikino ina siai. Wow. Itejo duo itii duo entim loo nkaseremak. Metii ntomonok nikitejo duo maetu ang'amaa nikijoki kainyoo dii ena niasita? Ah metii metii. Metii amu eh. Ore ninye nemara emama kanisa naa kara enarikito oshi ina anisa naa nanu najo meesi ena nemeesi ena. Iyie oshi najo. Ee. Neeku naa ore ake paalotu alo ake airriang olorere neeku meeta oltung'ani laidim atiaki mpaka orpastai meeta oltung'ani laidim atiaki kanyoo doi pitaasa ena naa ore mama kanisa naa enenkang ang sininye naatiaka enkolong nabo kanyoo piilo siasa najoki nchoo mashomo amu meeta enatiu Ntaki nejo mashomo. keeta enatiu najoki meeta Neeku miyieu nikiliki ninye Ah, pemejing mayieu paajoki indamunot. matotoni kaipotu nkolong'i kumok enkang enye najoki midimayu kalotu taisere kalotu pii ompaka nalau enaima Ore toosiasani itu ninche kijoki ai toki? Yani kaitagol ninche ajoki mee entoki nikirriang ina paa irreshu duake metejo ninche siasani milo anaa kejo tonyua mintoki ake aning ele orere le kanisa naajoki ninche paa kening naake iltung'anak le kanisa aajo irkumok esinye Enkai kaajoki dii tinakata ore tenkop ang netaa apa kaipongesa irpasani pookin kaajokini ake tonyua tonyua amu enduata ore ena neme iyiook oyieu nemeyie yani Enkai nataasa neeku tonyua iyie shomo dukuya nimincho ake kirikino kanisa. Wow, olaing'urani le Sidai TV, aisilig ajo uh, itumito iyiook tenkoitoi sidai oleng. Keeta nkikilikuanat niyieu ninkilikuan ng'oto Lemayian tenkaraki uh, embae nikingira aimaki olderrat lenkaji enkitati likitii tenkolong eduo taata. Teneeta entoki niyieu ninkilikuan, tipikaki iyiook ina oitoi e Facebook aa Sidai TV, tipikaki sii iyiook enkoitoi e FM aa Sidai FM, ashu enkoitoi e YouTube. Nkilikuana nkikilikuan niyieu ninkilikuan naipirta kanisa ashu naipirta ilarikok amu itodua ajo ore ninye naa entomononi, entomononi sidai naata ormarei eeta ormarei loitashe kake idol ajo kegira aranyaki isiasani. Naa ore enkikilikuanata naa enikilikuan ake irpastani tialo kanisa. Mayiolo tenaa keton mekure egirae autaa aa mekure egirae mekure egira irpastani autaa inkera enye enaikunari amu eimaka Ng'oto Lemayian nejo itu itasheyie orpastai lenye. Kake ninye openy natodua ajo meishaa nees ena bae. Kaa enduata ino tialo ina bae? Mama Lemayian, kayieu niranyaki iyiook ele sinkolio le Azimio. Olapa ailong sinkolio le Azimio. Loloito toosipikani amu idolta ajo ijo dii ketonyora iltung'anak akeyie ilo sinkolio oleng. Taranyaki iyiook tenkiti wueji pee kitumoki aidipa. Nikitejo tiasimio Raila karai lekinya olekintanare gavana lenche orkarsulai iyieyio baramaitasheki enkiwanja enenkop nemaurisho naisalami entumo ya tenabarai errep Iyieyio nang'as airoroki Raila naitoki airoroki Moitalel ata tenemetii enewueji neyaki isimui oloing'oni mamenejereni teshet ololo sekenke. Iyieyio iyieyio mamenejereni tesheta napa olong peyie erruoyo enkop itang'i ormega le Markiyia etii enkomom ole Sumare etii nkesen ole Nkasira looidong'o enterit dama nepuo sopiani iyieyio Iyieyio alaitashe entoki nimbarierie olenjai onare erikore poking'ae lolderkesi oibai nejo ketum parcel enye iyieyio iyieyio maishabaiki ine yani amu inatoki oshi eibarieki ina toki duo oshi entoki naaji naibarie olenchoi enchoto olorere tenkop ang tenejo naaji ore oshi ena siai olderkesi neton medung'o neeku egira oshi aiponyiponyaa iltung'anak Neeku naa megira oshi aaning'oro, aaning'o duo naaji te kuna opisi enkop, neeku kagira oshi aliki ajoki ina toki imbarieki amu kenyorraa ninye pee kitum pooki ng'ae olderkesi parcel, netii lemenyorraa hoo nemayiolo duo naa amu matii naa nena opisi kake ajoki oshi ina toki imbarierie. Ketii olitaranyaka ole Kenta openy? Gusa sii ilo penyo. Ole Kenta? Ee. Nikitejo tiasimio Raila Raila Kenya ole kintanare gavana nemaata oldutet iyieyio iyieyio baramaitasheki enkiwanja enenkop nemaurisho naisalami entumo yatanabarakia arrep iyieyio Iyieyio olotejo enkoriong emao orayia le Kenta nijoki taakayia nisipu njo nijing ormiranketi oirowua niroro eroruata nairoshi meeta irmaasae entipata enkiyo kiberie. Wow. Iyieyio. Adolta ajo ore kulo arikok naa ingira arrepie nkiasin naataasa. Amu ore ilo ole Nchooyo itejo etii ina kirrumo ina dung'oto olderekesi. Natoning'o nolekenta ajo iterrepie esiai e Mau. Orbungei Joho, kainyoo iterrepie Joho? Ene eitu arrepie Joho nkiasin inkishu enyenak ake Nkishu enyenak ake. Naa kainyoo iterrepie ninye? Itejo eton eitu irrep Jane. Eton eitu arrep Iloito alo Jane. aranyaki Jane. Aloito alo aranyaki. Osenetai kainyoo iterrepie? Alo senetai meidimayu osenetai amu oloonkulie kuapi oloji ole Konchala neeku meidimayu amu oloonkulie kuapi. Oloonkulie kuapi. Oloonkulie kuapi mee ole Narok. Oh. Sawa paa keeta embae niyieu nijoki ilarikok pookin? Keeta ake imbaa nayieu najoki. Toliki. Basi ore tena rishata kitoning'o ajo nanu ng'oto Lemayian einoti olikae ki. Ajoki intae emainosa siasa osotua amu kelusoo ena toki naa ore peelusoo nikiponu aatoni tormareita anaa apake. Kake pee kiponu aatoni mikiata oltung'ani limba lenda ang' ashu olena nitii. Neeku kajoki intae ematonyok ore peimu enchama naba enaa enaimua neeku ninche naarikito Kenya amu itu kiyiolou enatii tidialo, Enkai ake nayiolo amu idipa apa ninye ilarikok lenyenak. O terikore e kanisa? Najoki erikore e kanisa atii intae tiabori entapalikiaki enaa enataranya kara tayari pee kirrindunyenye esaa naba enaa enatushukunyie. Nemayian taa Enkai. Ashe oleng olaing'urani le Sidai TV nekintabaiki erishata oolderrat lenkaji enkitati tenkolong e taata. Kintoki atumo tiai olong aata duo taata entomononi Mama Lemayian kingira aimaki imbaa amu ore ninye naa enkaranyani narrep akeyie isiasani atoning'o naa ninye etanya osinkolio le Azimio eterrepa ilarikok kumok oleng. Nekintabaiki kaji enkarna ai Entito Orkitoip Angela Muriet aiwoki erishata namayiana. Nikitejo tiasimio Raila karai lekinya ole kintanare gavana lenche orkarsulai.